Caronne, Rousse. À Édouard Beaufils. On raconte Caronne, au temps de Léon X, 1300 ans après que la fille de Claude, Julia, compara l'Ulysse, où sous un marbre blanc clos ses yeux d'émeraude, la pioche par hasard découvrit son tombeau, et nul corps virginal n'apparut aussi beau. Si clair était son teint qu'on l'eût dit endormi, sa bouche allait s'ouvrir, ses bras se décroiser, et la mystérieuse et charmante momie, pour renaître, semblait n'attendre qu'un baiser. Une rose, mélancolique et sauvage domaine, ma jeunesse, pareille à la Vierge romaine, déclos ses yeux fanés et renaît lentement, à ton nom triste et doux comme un recoulement. Elle aussi semblait morte et n'était qu'endormie. Vois, le pourpre reflue à ses lèvres blêmies. Il a suffi qu'un soir ton nom fût prononcé pour qu'elle se levât du fond de mon passé, dans sa grâce ondoyante et pensive de celte, avec ses cheveux blonds, ses yeux verts, son cou svelte, et ce rythme léger, ce verbe sobre et clair, qu'un gondolier perdu sur les rives du Guer lui transmit autrefois de Fiume ou de Ravenne, mêlé au sang latin qui coulait dans ses veines. Elle approche, et son cœur bat plus fort sous sa main, aux effluves d'amour qui montent du chemin. Bien des ans passés, bien des nuits, bien des aubes, et l'ardent souvenir parfume encore ses robes. C'est que rien n'a changé. Paysage, horizon, gens et choses, autour de toi, chère maison, tout a gardé sa grâce austère et primitive. Voici tes humbles murs quadrillés de chaux vives, le puits et l'échalier, le balcon sous l'auvent, et la grêle, le soleil au feuillage mouvant. Et, dans l'étroit courtil cerné d'épines blanches, les paresseux astères et les souples pervenches. Ô sapin que j'ai vu planter, est-ce bien vous? Est-ce vous, Landrelec, Gouerne, Rochepic, Costoncouche, vieux nom tout imprégné d'une saveur bretonne, l'ondier que vêtaient d'or les fuseaux de l'automne, et que poudrait d'argent la houppe des avrils, roseaux qui palpitiaient au vent comme des cils, stellaires qui frangeaient, dans un pli de la dune, la mare où les troupeaux viennent boire à la brune. Tel je vous ai quitté, et tel je vous revois. C'est bien vous, vieux amis d'autrefois. Un air plus vif déjà fouette mon épiderme. De l'est à l'ouest, la mer est là qui vous enferme dans un cercle éternel de sourds gémissements. Mais ça plaint, des glaces sanglotent par moments. Nostalgique appel des cités sous-marines, dont l'écho retentit au fond de nos poitrines et fait pleurer en nous des morts mystérieux. Sa plainte, sous le vide exaspérant des cieux, pour s'enfler, tièdeur et d'ombre enveloppée, elle expire à vos bords en vagues mélopées. Amis, je veux vieillir et mourir parmi vous. L'hiver même et ses dards cruels me seront doux, si je puis abriter ici mon dernier songe. Gloire, fortune, honneur, aux oiseaux de mensonges, dont la quête stérile a déçu main chasseur. Seul, tu ne mens pas, nature aux yeux de sœur. Ô véridique, ô salutaire, ô consolante, par tes soins s'élabore un baume en chaque plante. Et n'es-tu pas aussi celle de qui les doigts guidaient sur leurs pipeaux les chevriers en doigts? D'un titir breton me prêtant l'âme heureuse, tandis que je ferai chanter l'avoine creuse, déroule sur le plan large et pur de mes vers le souple enchaînement des lois de l'univers, exalte au fond des soirs les feux des écobus, dit les poulains cabrés et les chèvres barbus, ramène les troupeaux des pâtis où descend le crépuscule d'or, d'améthyste et de sang. Sur les routes du ciel, d'escale en escale, rappelle au clocher blanc des légendes pascales, les angélus bénis par l'anneau du pécheur. Verse en nous ta bonté, ton calme, ta fraîcheur, et de tout vain désir, afin qu'elle s'abstienne, accorde notre vie au rythme de la tienne.